Dak kachetong korte ingjir, ikmarli bongmarli atum. Rat jongsi avete meeting ke do thekthe. La apot nelitum kero nangji ke rat korte ingjir atum nangchetongdun lapen meeting akethe kebi thek apotsi alanglitum aphan choro lapen pini ladak aphrang pen ha neli pu ta election kethurdun ahut 1962 aningkan neli pu cycle pensi vang, la APHLC candidate, non nanglitum internet kelang thek atum an ke hala mobile phone along ta amen theklongji. APHLC itum Hill State nangji pusi, Hemprek nangji pusi, 1962 aningkan. Halaso ahut ke MLA banghini vetlang. Dak inut lo, Howraghat a constituency pu arokom amen amata, lapen isi abang ke Harongkhang constituency pulo aphrang ke. Ladak ke la Howraghat hala Rongkhang kalilo, Rongkhang anta, la Howraghat anta Rongkhang lo. Ha Tarpok anta lo, la anta Rongkhang saise lo aphrang ke. Lapen Diphu arokom a constituency hapu. Lake Soisoi Terang si thurlo lapen Congress pen, lapen hai ta hailo. Lapen independent APHLC pen ka-support dun abang ke Barilong Terang. Alangli ke haidun un-edetlo. Neli pu abang thurdunlo, APHLC pen lo, lapen Congress pen ke Sotro Sing Teron akehai. Sotro Sing Teron kehai kelong 10026 arokom a vote kelong. Neli pu abang 5700 lo ne pilo ne kelong. Non theklongji lake. Halaso ahut pen dak neli pu vanglo, amat hala keche atum karju pusi pu halabangso ahut. Netum nangphan nangpehai lote, longle netum aphan nangpi-et poma si karju. Anke neli pu ke APHLC atum ke pipe pulok si kethurdunlo. Anke ke pipo pule ke kaningje lang ma. Amat pipo pu abang ningjedetlo, longle piji pu abang ke. Amat a election ta remdetlo. Remdet athe ke halabangso ahut ke Karbi si ong ke onglang. Seta a Karbi atum abang ilitum amen kave dopik. Lapen ke election kipi arni hekthedet titi. Dam pememedet titi. Ajahak atum aphan cho-arju nang konatlo kethengdun pini pulo, konat aphan lo kejok. Dak arjulo. Amat mek rimram tam amat konatlo ne ketheng chinine, konat tha, a Karbi akesar abang. Amek rimram tam ke abinong ke jundet si kedam. Namasi amek rimram tam. Lasi non ta ilitum aphan nangkaperemdetji, tribal atum aphan kaperemdetji pulo tangte, ilitum chotchelo la Adivasi atum aphan ta kaperemdetji pulo tangte, election aphrang arni hor ron pikpik. Hala sa bagan along betheta. Latum thangta chinine election pi abostu lo ma, lapusi alanglitum chininedetpo amat remdet titi lapen duk varet. Non nanglitum chini, Adivasi pulote dukpik ke di. Seta Adivasi atum election kehai chot kali, abinong ke alanglitum Chief Minister ta man un. Alanglitum loksi lakh ko-an lo le, lakh 80 bak do alanglitum. A vote loksi ke-ong soso kali. Isi a tea garden along, a sa bagan along, 10,000 ko-an anta do. Isi a tea garden along ko-an ta do. Seta alanglitum thekthedet. Election pu kopi abostu lo ma chininedet. Lapen ke poisa chohangdunpo, pen poisa ta kelongdoiji kali, jerso 100, 2 longdunpo, lapen hor rong kreipo, amat alanglitum aphan election paperemdet, paperemdet titi. Amat non anta Tea garden kedo atum non anta akeduk nei atumsi non anta cheplang bomlo. Ilitum acham mo pen kangni loklo, nanglitum selet huilo mene. Lasi thurpak thate, amat hala हम होंगे कामयाब alun thek bodi. Ha, thek ma? Do thur no, do thurpet dun to. Ache phajeng ason le dei. Dei. English pen ta do, ne Hindi pen ne pu-an lun o-e anta, thek pememe. हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। ए मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। हो, हमें है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। We shall overcome, we shall overcome, we shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Ni kamelo ke. Itum haivekji pu alun, dei. Arnisi tere itum haivekji pu alun. Lasi non ta, ilitum ta, ining chipibi nangnelo. La kelun abang komatlo, lake, King Junior, Martin Luther King Junior, budi? Martin Luther King Junior areng ki-ik atum, America areng ki-ik atum. Alanglitum kopilo kedam America, alanglitum man sakor si kepon. Ha Africa pen kenam pon. Pini ne pi aphan kepon ason ari kokrei si kepon. Aphrang ahut. Ha ningkan 304 aphrang. Anke, alanglitum chesongbom, chesongbom, chesongbomlo. Nanglitum theklonglo. Haladak America asor, kintu nelitum ta America batai hini lo kedamlo. Dolo America theklonglo haladak. Halatum abang kecho kejun ta cheredet, halatum abang, areng ki-ik atum abang, jun thapare redet. Lapen ke halatum kam abang klempik. Lapen ke kachesong akam klempik pen apot. Non aphi pilo kacheplang, chu ningkan nerkep aphrang ke areng ki-ik Negro monit si president keman bodi America. Barack Obama. Alangli Nigeria pen lone pilone. Alangli areng ki-ik amonit si America a president keman thu. Yo, pu-an yo. Ante itum ke, Karbi atum ke lake itum adet thulang. Ante kopisi itum dak a chief minister keman un-edet po. Ave ke di la unvek po ke di itum. Arnisi ke unvekji. Lahelo ilitum ining kepethe nangji. Lapen ning kepethe jongjong kali, akam ta klem nangpo. Akam klemvek nangpo. Neli ke non tovar kevang ahut ta theklong, ilitum mohet ta hala lun kelun along ta pepholo, di, sai abang ke tikilo, seta bap abang ke phuphe. Komat vangseng, vangseng, haide suntuk komat phu varet meme neli ke, bap phu ingtung pikpik apa jo, suntuk komat phu varet meme, lasi APHLC a PS committee atum chelang ra ajir dam ra komatne ahidi abap phu dam lap tha pu neli matha. Nanglitum he klem tha lahei hui. Athema aphrang pen non akimi alam kali, Karbi atum ke aphrang pen ta jir kedam akam ke doverlo. Doverlo, lasi itum klengsarphu klengdun pu ta kedo-iklo. La apot non ta halaso akam klem nang, inutvet keklem un-e mene, nangtum chelangpong, chelangpong ra klemlote unji. Lapen non itum kachesong along ta chelangponglote ilitum unji. Ilitum kopisi Karbi atum kevirlo pu itum ke kepubom. Kevirlo pu kepubom atheke, 1951 aningkan, ilitum a-district kapinchong ahut, census along, piyol along, bang pharo muluk angbong, Karbi atum bang 68 do. Lapen tribal atum pangrum-et, bang pharo angbong, bang 96 do Karbi atum. Lapen keche atum halabangso ahut, bang pharo angbong, bang phli vet. Bang phli vet halabangso ahut mathatha. Anke non, 2011 aningkan census along ke nangkeklangpilo, Karbi atum bang pharo muluk angbong pen ilitum bang 44 vetlo. Aphrang ke 88 bodi, non ke bang 44 vetlo. Minus lote, biyuk lote pilo nanglepo, ilitum bang 44 ke vir-etlo. Kevirlo ma bate avedetlo. Avedet manang hala, kalakha along ke avedetlo. Lapen tribal atum pangrumpet halabangso ke 51 aningkan ke 96 pu bodi kedo. Non ke 2011 aningkan ke itum tribal atum pangrum-et ta 55 vetlo, bang 55 vetlo, bang pharo angbong. Lasi netum kevir pu kepu. Kevir atheke adet abang ke virve, ahidi ta do. Pen anglong ta do. Seta ahidi ta do, anglong ta do, amonit abang ke kalidet. Dak ilitum Uttar Borbil pu bodi, Uttar Borbil ilitum. Lapen ladak amen, arong amen pho throk bak do. Hala chitha along, chitha bohi along langdamlote theklongji. Pho throk bak do, arong amen. Lapen Uttar Borbil pu, aphrang Uttar Borbil pu leke pu ta kali. Amen ta kaprek thurang, Uttar Borbil ta kaprek kopi adim lone. Seta aphi ke bang Uttar Borbil pu nang-irdetlo. Lapen hapu Oksek pu do, hapu anatthu. Hala parai hapu anatthu. Haladak Oksek do. Oksek along ke lake Semson Sing Ingti si Mikir Block pu hadak nangkeseng tekanglo. Oksek along Mikir Block pu hadak nangkeseng tekang do. Non hala ta avedetlo. Kave adim kedo. Adim kedo, Oksek kedo. Non ta. Seta amonit atum abangke la angmum kedo atum saiselo. Nelitum ke pupu angmum kedo achongho atum abanglo. Haladak kedo. Lapen itum dak Uttar Borbil abangke angmum kave achongho atum abang. Dak abangke. Kopi apotsi achongho pu pulo. Ilitum arjulo chingkilo te theklongji oi oi. Punya mati di. Hala chongho le lang pabilor along dote oi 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 oi. Punya mati di amatsi oi oi. Amatsi bang kade itum chongho pukok le. Laso chongho atum pu le. Na punya. Lasi ladak ke bang angmum kave achongho atum si cherai kiplo. Karbi kalidetlo. Lahelo Karbi adet kevir pu kepu. Adet kedo. Ahemphu bang pina. Lahelo Karbi kevir pu kepu-i. Lasi nelitum ke kopi apotsi la kevirlo ante langdamlote theklongpo. Itum aphan adet ta nangpilo lapen long ta longlo itum arecho atum. Itum Karbi arecho atum, Karbi adet kimlo, aphrang pen. Lake Semson Sing Ingti amahang thekthe ako pen ta Karbi adet dolo. Recho atum si jalinlo. Lapen Muring Murong pusi adim ta dolo. Muring Murong pu ke non ke ha Singhason anglong angsong si do. Muring Murong si district longdet aphi lote DC office kapedoji, council office ta hadak si kapedoji pusi Semson Sing Ingti keklem. Lapen amu abang akorte Lawrence Sing Ingti, alangli nelison thakthak IAS amonit, IAS a-officer, DC kemandam ha Tura, lapen ha Lunglei, lapen Aizawl, alangli DC kemandam. Alangliphan si Pusi pasarvelo Singhason. Hadak le nang itum nang survey-et non lapen hadak le itum district headquarters bi anang pusi kapithik Semson Sing Ingti ke. Amat kopilo kacheplang district headquarters bibe ako council ta long ke long-etlo, muthe sengsi ako Semson Sing Ingti abang chevoijui pu ta puno. Pithilot pusi pu. Dei. Pithilotlo Semson Sing Ingti aphan. Pithilotlo, amat kelangdunji abang avedetlo, amat non Diphu si itum headquarters nangbilo. Diphu headquarters kebi-i atheke Khorsing Terang abang ahem dak duk, lamasi daksi bilo pulo. Amat Khorsing Terang abang ke hala kitab along, neli akitab dak vanvedet arokomlo. Chetheklongledet. Akitab along kipu ateng ke alang ke Karbi ta kalidet. Dak kipu ateng ke Dimasa amonit alangli ke. La amatsi alangli Karbi atum aphan matha-o-edetlo. Amat itum dak bikoklo. Non Singhason ke pilo. Muring Murong ke non ke Muring Murong pu pupedetsi non ke Singhason pu puthuronglo. Adim ke Karbi adim. Singhason pu ke Sanskrit alam lake. Bamun atum ke hadak ave, kaita dodepinlang, Sanskrit pulote bamun atum alam. Seta hadak ke bamun atum ke dodepinlang. Seta hadak Singhason pusi puronglo, lapen la-anchot ta kali. Non abang ke Karbi atum aphan ke hadak papedo thulongledet kivithu. Hadak pen nangphlunglap, nangkephlung ke komat atumlo, lake Congress lapen BJP atum. Haladak polling station nerkep bak do. Vophong Tokbi arong pulo, Langbirik Athoi pulo, Langmeklu pulo, Tarlong pulo, Jirka Ingti arong pulo, lapen ke Arthem Langso pulo, pen Langroi Thom pulo, lapen Terangso pulo, Terang Kethe pulo, do-o haladak. Polling station do hadak Karbi atum do-o. Amat 2002 malom aningkan ilitum Congress atum nanghailo, halabangso ahut Karbi atum aphan nangphlunglaplo. Nangphlung-etlo, lapen a polling station, lapen a LP school anta Singha, dak Longnit along nangpisunlaplo. Amat non ke Karbi atum vote piji pulo tangte ha Inglong angsong pen aphrang arni pen vang nangji, athema ke vang nangji, kilometer 70 akahelo vang nangji, lasi vote nangpi nangji. Ang alanglitum nangkepi nangkele tongte ako, dak Longnit ke komatlo kedo. Longnit ke Bongali pen Bihari saise ke di dak kedo. Amat alanglitum pipilap titi a vote anta. Amat Karbi atum chipilongle. Sonsi kivithu, mathatha. Vote kipi helo itum anokjirlo, itum ahilelo, kachedang-i a-ostro lo, ila helo arisimlo, vote kipi helo. Anke non ke vote kipiji arisim amatsi Karbi atum pen thilaplo. Ba lapen kipithu ke Bihari Bongali atum aphansi pithu-etlo, haladak kevi. Lasi non Longnit ke, Longlit ke Karbi alam, seta hadak ahithi a secretary ta Bongali amonit. Lapen halatumsi all in all, haladak. Lapen alanglitum aning kehang ateng pen, alanglitum alongle chepangjok nangji pu pen ajok abang ke la four lane atovar ta papedam longledet hapu. Ha Karbi atum ahidi anatthu papevang long kivi halatum. Anke non lasi nelitum ke kabor-ipi halabangso Karbi atum aphan LP school pithu nangji lapen polling station ta pi nangji. Dak neli kethan kangtung do. Nanglitum polling station kedamji aphan, ile vote kipidamji aphan, aron ateng pen Chief Election Commission of India aron ateng pen kipu ke kilometer 2 angbong nanglitum election vote pilongvek nangji. Nangli hem pen, nangli methang ahem pen kilometer 2 angbong nangli polling station dovek nangji. Jongsi nangli kilometer 2 sose dam nanglo pulo tangte, nangliphan akaprek a-polling station si lamdet nangpo. Aron ateng ke, nanglitum polling station kaselamji aphan bang 500 do nangji pupe, lake kali. Bang 500 nangji pupe. Bang kethom vet tame, inut vet tame polling station si lam nangji. Abinong abangke, vote abangke pivek nangji, lahelo alam kethenei lo. Athema ilitum adet ke democratic adet. Democratic pulote recho le kasolai kali, muluk atum si kasolai, det ta. Muluk atum si kasolai pulo tangte, itum ke arnivang ke ha office damra ingnidunver ta un-e lapen long ta longledetji. Ante kopulo itum muluk atum kasolai thekpo. Muluk atum kasolaiji pulo tangte lahelo itum alar atum si, itum chetoidun nangpo. Halatum si council along lam chedandun nangpo, ningjedun nangpo, luttokdun nangpo. MLA chedan, ilitum kangvai a-MLA si ilitum alar lam chedandun nangpo, tokdun nangpo, jatdun nangpo, keklemdunji aphan. Lapen ilitum kangvai, itum alar kachetoidun amonit si ha parliament along lam chedandun nangpo, klem nangpo, tok nangpo, department along, ministry along, along along dam nangpo alangli si. Athema MP pulo tangte, MLA pulo tangte, council, MAC pulo tangte, alanglitum kedamji aling ta damlonglo, office along anta damlonglo, alanglitum alam arjujedetji puke, lake law ateng pu un-elo, arjuvek nangpo. La apotsi ilitum methang amonit kachetoidun kenangsot apotsi la election kapedo. Lasi election pulote ilitum chini nangpo, la election akitap lo la. Law of election lahelo. Law of election lahelo. Lapen politics puke, politics kopilo lahelo. Politics, law of politics lo la, theory of politics lo. Itum mathaji mene, netum politics along dunde, dun ingtungte puji mene, seta ladak kipu lapu helo, itum pirthe kedo-an ta politics along kedo-etlo. Kedode abang ke inut ta avelo. Jongsi komatne jongsi ne politics along ave pulo tangte, la alangli ke arnam, kalite alangli ke jontu api pusi pu dak ho. Itum ke jontu api ta kali, arnam ta kali. Apot, itum ke monit. La apot monit ateng itum keklem nangji pulo tangte, politics ke itum ta klemdun nangvekpo. Politics puke la election kedolok le politics pu kali. Politics puke lake monit atum aphan kopine keklem nangji dolote la klempidet, lahelo politics puke pu. Election pulote lake kopilo ma, election ke lake kamatha apor, kachingvai apor pu lake. Lasi ilitum chingvai nangji election ahut ke, thangbak bi akam kali lake. Ilitum kamatha ke election pulote phak-ok cho nangji, hor junlong nangji, lapen kove cholong nangji, lapen poisa 100 bak longdun nangji, la-ansi itum ke election pu kitin. Bang keche atum ke chini. La amatsi alanglitum phak-ok ta chohangdunde. Alanglitum hor ta chohangdunde. Poisa ta chohangdunde. Alanglitum kehangdun pilo. Ilitum keche atum. Keche atum ke pudunde poisa nangrapdunpo ho sir, pu nangputhu. Poisa nangrapdunpo. Mo nanglonglokpo, longdetlote nephan sonson nangklempi nangji. Yo, bang ke hala sonsi pu. Itum abang ke aphrangsi cho-endundet bang longle ako si. Cho advance itum ke abaki di. Abaki lo ma, abaki cho-endak lo pu ilitum abang ke. Amat itum abang ke abaki bang nangchehangthu vret longlok itum along abang ke. Ilisi ejakong kedora alangphan kangchekji kalilo. Bang si CEM, MAC atum si MLA atum si nangkangchekthupo. Athema itum chohang-etlo ke. Cho-etlo ke itum. Yo lason keplangdet. La amatsi non ilitum kamatha nangji laheihui helo, non ke kangting ta kangtinglo. Anke, ison alam pu ingtunglang. Itum amonit aphai ong-epik pulo, kopuson si ke-ong-elo. Amonit atum vir-etlo ma, thi-etlo ma, kali, thi ta thithe, vir ta virve, daksi do, kat-et ta katke, jongsi kat-et pulote konatlo kekat pu alam doji. Thi-et pulote kopi apotsi kethi-etlo pu alam doji. Virdet pulote kopusi kevirdetlo pu alam doji. Abinong ke vir ta virve, thi ta thithe, kat ta katke, amonit atum daksi do. Seta kopi apotsi ke-ong-edetlo, ke-ong-edet abang ke bang amonit atum keche atum nang-ong munak, la apotsi itum abang ke avedet cheplangdet. Ya. Hala Akbor recho le Birbol aphan pulo, di nanglitum arjulong bo di, laso atomo ke. Birbol aphan pulo, ne la sirikut lo, nang laso asirikut apot, ot-epin pen nang pithihek nangji pule hadi. Pithihek nangji pulo, amat adung akut ding muchot si ridundet, amat hala abang thihek. Ya. Son thakthak lo. Itum amonit ke dolo aphrang menta, 88% lo kedo. Amat hala bang atum bang non ke 55% lo kedi bang nangkele bang akhei atum, keche atum. Bang pharo angbong pen phokep ra pho ke bang keche atum nangbat-etlo. Amat hala ilitum 85 a percent abang nangsuntuklo, itum abang ke phlikep ra phli vetlo. Anke langdamtha. Mo pen ham hongge kamiap pusi lunlo. Lapen itum lake ahok lo klem nangpo. Seta hala alam abang ke mathadamtha. Itum kaita, di non ephongphong ke pupo, hala pine cho-endundetpo, anke itum ene epap chiruk klokji sang-oi pupo, amat itum lasonsi pidunbom titilo. Hala ke chinine pin pen komat aphansi kepidun itum thangta chinine. Congress kopi a-party ma ta thangta chinine. BJP kopi a-party ma thangta chinine. Itum arlo alam abang ke. Halatum ideology pine ne. Lapen halatum India adang isi si kelang nang. Halahei itum mathadamde. Amat halatum aphan itum pidunpo titi. Amat non kacheplang ke itum abang ke bang ong munak lo, amat itum abang ke ong thuthedetlo, virranglo itum abang ke. Lahelo kevir-i athelo. Pen la aparta kalilang, ako ison abang ke dolang. Ison abang amonit do, amat kalidet. Amonit do seta nonke Karbi kalidet. Son do, labang ke Songkordev atum. Madhobdev pu nanglitum arjulonglo. Latum ningkan pharo pho aphrang ilitum Karbi atum aphan akur lar varetlo. Laso kitab along do. Mohet ni, oh. Laso kitab along do. Laso kitab along do. Lapen ladak do la. Labang ke ketok ke. Komatlo ma lake Bimal J Deb lapen Dilip Kumar Lahiri, latum si ketok. Dak ta do laso alam. Lapen ke labang ke Doctor Phukan Chandra Phangcho si ketok. Lake The Karbis of North East India pu ladak ketok do. Lapen labang ke Cosmogony of Caste and Social Mobility in Assam pu dak ketok do. Dak ketok ateng ke pilo ma, itum aphan akur nanglar varetlo. Lasi non nanglitum theklongji dak Howraghat bethe tha. Bora pu ketok, Saikia pu ketok. Latum akur ke la duntanglo, keduntanglo halatum anatthu keduntanglo. Amat akur latum aphan Bora, Saikia, Hazarika pusi kipi. Nelipo ta dunlo. Nelipo ta dunlo, nelipo aphan ke Medhi pu akur si kipi. Lasi kedun arni pen amat nelipo aphan dhoti papi-ilo. Lapen choi akeding pachingchoilo. Apocket do dak abang ke, achitim vek dak kerot te. Lason pachingchoilo anke dhoti pu che-endetpo dak apocket along chethapthot titi nelipo ta. Alam nelipo, nelipo kopilo ma hala akur kedun arni pen alangphan amen ta larphaklo. Nelipo amen Basa Ingti Kathar pu apot. Alangphan ke amen kipi abang ke Bongsidhor Medhi pusi amen pilo. Medhi. Halaso ahut. Lapen non neli ta, nelipo le nangchirui thuthe asonte neli ta Medhi pupo, nanglitum aphan ke nanghijim thupik ibon. Nanglitum along abang ta vangvedetji. Kalima lang lapu helo ke di. Lasi non nanglitum la Howraghat bethe ta Bora pu pine ta do. Amahang lang non he. Lapen Assam bethita, komatne Hazarika Saikia apot ado, arje amahang langreng non he, Karbi nang nang nangdung ke di. Amahang kelang pen ta chinilo. Latum Karbi saiselo. Aphrang ho, chelardun laplo. Lahelo itum a population, itum aphai ke kijum baret lo. Alanglitum cherai, chelardun laplo, anke la Bora pu ke nelitum kaita ningjebomlo. Bora pu ke phak pu bodi. Yo. Lasi atumi dikhek ta DC aphan ta lo pidamlo, netum aphan tha be Bora pu phak pu akur nangpi beret son klemri pu ne pudam netum. Ha go, Nagaon di. Ha Nagaon netum pudam. Ketok panji pu tha be netum aphan akur nanglarpo phak pu nangpu beret. Son nangviri pu ne pu tekang haladak. Aya phak ke di, Bora pu anta itum ke non nanglitum ta puji. Ei, Bora dangoria, puji dia nanglitum pu hedi. Abinong ke phak dangoria, puji dia di. Ne, alam mang ke. Lason pina, lasi lason pen apotsi itum akhei ke jumbomlo. Lasi kachiri nangji dopik hangyang, than ta un-e di, lasi la Sixth Schedule. Neli lasi than oji pulote aphrang thanpo neli pijutdun kok titi non kijutsi pulote nanglitum ta lak tanglo, la karju ta select thu memepo, pen non neli amat ta kangting te kangtingpo, neli le select le sita, yo neli abang thoke po an ke select le. Nelitum abang ke lam kethan atu apot an le chochepin ta lam le than long ngoret lote ingchirche po atum abang lo nelitum abang ke. Lasi laso Sixth Schedule pu ke kaningjebom ilo. Sixth Schedule pulote ladak pu ta do Sixth Schedule along ta. Kaselam ahut, Sixth Schedule kaselam ahut ta. Ha Delhi si kaselam. Ye Constituent Assembly of India pu along si kaselam. Halabangso kaselam ahut ta laso alam kaningje do. Karbi atum, Khasi, Naga, Garo atum ke akur chelar vangvedet lang ke. Haladak ketok do. Adhormo chelarledet lang ke. Amethang adhormo si che-en ke latum ke. La apot latum aphan ke pangjok nangji pusi ladak kipu do. Lasi itum aphan nangpangjok-iji aphan si labangso a-law selamlo. Lapen ajahak atum pulo, bang atum aphan dak pedolongle pulote, na amen thanji pulo tangte, ron mai doji, pu bodi kipu. Netum ningjepiklo. Na amen nangthan-etji pu angno angno ta ningjelo. Aron amei avepin lang. Di, kali ma. Aron amei avepin lang. Lapen aron amei jongsi kedo alam kaningjedet lote, aron amei dode apotsi magistrate atum, police atum si nangnepji. Nangnep nepin lang netum aphan. Kopulo nangneppo netum law ateng si kaningje le. Lahelo. La kapachichok longledetji, aron amei kavepin pen, amethang adet, Karbi atum adet kacherai longji aphan si Sixth Schedule nangkepilo, alam ke lahelo. Lasi tribal area pulo lake, nangtum adet pulo lake, constitution pulo lake, constitution pulote det kekim aron lake, ason kaprek aron kali, det kekim aron, lake det kekim aron along ke lake ason ka, jongsi tribal atum aphan si adet kekimlo pulo tangte anut kaprek ata dak nangdodun long nangji pu abang ke alam a question amatsi, a prosno amatsi nuthe, prosno nuthe, latum ke. Lasi, mohet ta ningjelo ilitum akethe atum ta. India Constitution, la India Constitution, ladak lang-et ta. America asor aphan ta election nangpethurdun nang tangho, ba Bangladesh aphan ta pethur nang tangho, ba Pakistan asor atum aphan ta vote papipi nang tangho, China aphan ta papipi nang pu ke dak ketok ti lake. Tok ti det apot halatum aphan nangpipidun nang pu pumeji ma. Kalilo lake. India aphan si kaselamlo pu tangte ke India lo. Non ako pajirmi damji pulote ding-o le pu. Seta ilitum hem kachikim ason lake. Hem ke lake isi adet solo. La hem pen themuchot si rong lo. Rong pen themuchot si longri lo. Longri pen themuchot, longri lo, ahok lo, det lo. Lasi, lahelo det kekim ke hem kachikim ason lo. Nang terang hem amonit det chikimlo, ahem chikimlo. La terang hem amonit te, terang hem asor si dochot nangji ke hente ada. Nang komat ne Ronghang hem asor, ne dak dopo pu aphan luchok longji ma? Longledetji ke di hadak ya. Question nuthe, proshno nuthe. Itum ke kelutji aphan latum ke. Son thakthak lo, lasi lake tribal area pulo, tribal area pulote Karbi atum, Kuki atum, Dimasa atum, Garo atum, Khasi atum, Naga atum, lapen ke Shyam atum, Hmar atum, laheihui atum si ladak ke dolong chotpo latum ke. Lapen, mohet ako, isi abang pele damdelang. Itum pharo angbong pen phlikep ra phli vet lo bodi. Ante law of natural justice kipu ke lapu helo, law of natural justice pulote lake puan ningje damde pin damelo jak damelo lake jok lake deng nangji a-law lo pu abang, labang. Lake pu helo lake laso a-law lo pu abang. Laso a-law ateng ke kopilo ma kipu. Jongsi Karbi Anglong pu kipuji pulo tangte, itum Karbi det si ladak ong-e nei sita bang phokep ra pho do nangji, bang pharo angbong, 51% ong-e nei sita do nangji. Anke non itum ke phokep, phlikep ra phli vet lo, 51 kali, phokep ra isi kali, phlikep ra phli vet lo. Anla la-an ta kalilang. Chuhet hala NRC along amen kave atum, Bongali atum, Bangladesh pen kevang la angmum kave achongho atum abang. Halatum abang, lakh isi ra suri throkkep dak Karbi Anglong do. Anke latum aphan phlung-etji pusi CM ta kaningje, Chief Minister ta kaningje, amat kephlungji kalilo, Chief Minister abang order kipithu, latum aphan anta election voter list along amen thap-et nangji pu apai si order pithurong. Anke non hala 1 lakh, lakh isi ra suri throkkep angmum kave achongho akimi atum Bangladesh pen kevang do. Halatum pangrum thu-et lote Karbi atum ke bang pharo angbong pen bang thomkep ra sirkep bak si dolo. Ante, phokep ra isi nangji pu bodi ong-e nei ta Karbi Anglong pu puji tangte. Non phokep ra, non thomkep ra sirkep bak si dolo. Ante Karbi Anglong kalilo. Lahelo alam kethe abang ke. Ante Karbi Anglong do nangji ma do nangne? Do nangji bodi. Lasi nelitum poisa le ave pusita along along kedam. Ne gari ra, rok ru pangjang le. Batai si angjin ta mechodet ko-an le. Dei, lapen batai si hak Kuki atum along kedam ke, kakong long ta batai sir, batai throksi bodi netum agari kakong long. La-an ta klem nangkoklo. Athema itum adet ke do nangji, amonit ta do nangji. Amonit jongsi avelo te adet ta avedetpo. Anke itum ke kipu ke det, khei kangthim pubom titi. Khei kangthim pusi pute hapu ke sun ong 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 lo. Apot la kisun se ako ili kebeng dun nangji, kekhang dun nangji aphansi netum keklemlo. Anke non kekhang dun nangji pulote kopilo? Kekhang dun nangji bonde la Sixth Schedule aron pen klemvek nangpo. La klemvek nangji pulote election haivek nangji lang. Athema netum si al Sixth Schedule ateng pen angdengpi hini pen angdengso throksi pen aron selam nangji pu netum si pulo. High Court kopilo kepu? High Court ke netum aphan le selam non pu nangpupe. High Court ke Council aphansi nangtum selam non pu kipu. Amat halatum abang ke selam ingtungte, halatum ke Karbi atum aphan cherai ingtungte. La non BJP a CEM, EM, MLA, MP atum an ke Karbi Anglong aso atum aphan cherai ingtungte. La apot alanglitum alo ta selamledetlo. Ante non komatlo selamji? Kopi apotsi halatum aphan selam nangji purong High Court abang? Kechokchelo ma? Kali, choklo. Halatum aphansi selam nangji pulo. Athema halatum aphansi monit atum vote kipipi ke ante. Halatum aphansi kangvailo ke ante rat atum. Halatum si rat muluk ajakong pensi det chari nangji pu ke ante. Muluk ajakong ke hala election kehai atum alongsi do. Ante halatum si Karbi atum aphan rai nangji pu aron ta halatum si selampo, election kehai atum. Ante halatum selamle. Ante non APHLC atum aphan pehai hetik ke aron ke selamlelo, Karbi atum aphan rai relo. Lahelo alam abang ke. La-an ningje si neli kam kangtonlo Karbi ala adet aphan, Karbi arai aphan ke itum cherai vek nangpo. Lahenlo, kardom.